Faslun, ini adalah pasal fi arkanis salati, tentang rukun-rukunnya salat. Wa taqaddama makna salati lughatan wa syar'an, dan telah lalu apa maknanya salat secara bahasa dan secara syara'. Wa arkanus salati, adapun rukun-rukunnya salat, tamaniyatan syara', ialah ada 18 ruknan, 18 rukun. Ahaduha, adapun salah satu dari 18 ialah an-niyatu, niat. Wa hiya, adapun niat, qasdus syai'i muqtaranan bi fi'lihi, ialah menyengaja untuk melakukan sesuatu, muqtaranan dibersamakan, bi fi'lihi dengan pekerjaan syai'. Wa mahalluha, adapun tempat niat, al-qalbu, ialah di dalam hati. Niat itu di dalam hati. Adapun usolli itu adalah talaffuz bin niyah, melafalkan niat sunnah. Niat rukun. Fa in kanatis salatu fardhan, maka jika ada apa salat ialah fardu, wajib niatul fardhiyati, maka wajib apa niat fardhiyah. Wa qasdu fi'liha, dan bermaksud melakukan salat fardu atau fardhiyah, bermaksud untuk melakukan salat. Wa ta'yinuha, dan mengidentifikasi salat. Mengidentifikasi salat. Min subhin, berupa salat subuh, au zuhrin, atau salat duhur, masalan umpamanya. Au kanatis salatu naflan, atau ada apa salat ialah sunnah, dzata waqtin, yang punya waktu, karatibatin, seperti salat ratibah. Au dzata sababin, atau salat itu punya sebab, kastisqain, seperti salat istisqa. Wajib qasdu fi'liha, maka wajib apa bermaksud melakukan salat. Wa ta'yinuhu, dan mengidentifikasi. Wajib, maka wajib qasdu fi'liha, apa bermaksud untuk melakukan salat. Wa ta'yinuhu, dan mengidentifikasi fi'luha. La niyatun nafliyati, tidak niat sunnah. Wasani, adapun yang kedua, al-qiyamu, ialah berdiri, ma'al qudrati, beserta mampu, alaihi, atas qiyam. Fa'in ajaza, maka jika tidak mampu siapa orang, tidak mampu anil qiyami, untuk berdiri, qa'ada, maka duduk siapa orang, kaifa sya'a, semaunya. Kaifa bagaimana sya'a, mau siapa orang. Wa qu'uduhu muftarishan afdalu, adapun duduknya orang dalam keadaan duduk iftirash, afdalu, ialah lebih utama. Wasalisu, adapun yang ketiga ialah takbiratul ihrami. Fa yata'ayyanu 'alal qadiri, maka tertentu bagi orang yang mampu, an-nutqu, apa mengucapkan biha, dengan takbiratul ihram, bi an yaqula, dengan mengatakan siapa qadir atau orang, Allahu akbar. Fala yasihur rahmanu akbar, maka tidak sah apa lafaz ar-rahmanu akbar, wa nahwuhu, dan seumpamanya ar-rahmanu akbar. Wala yasihu, dan tidak sah fiha, di dalam takbiratul ihram, taqdimul khabari 'alal mubtada'i, apa mendahulukan khabar atas mubtada. Faqaulihi, seperti pernyataan orang, akbarullah. Wa man ajaza 'anil nutqi, adapun barang siapa ajaza, ialah tidak mampu siapa man, tidak mampu 'anil nutqi, untuk mengucapkan biha, dengan takbiratul ihram, bil arabiyyati, dengan bahasa Arab, tarjama, maka menterjemah siapa orang, bi ayyi lughatin sya'a, dengan bahasa apa saja sya'a, yang mau siapa orang. Wala ya'dilu anha, dan tidak beralih siapa orang anha, dari takbiratul ihram, ila zikrin akhara, kepada zikir yang lain. Wajibu qarnun niyati bitakbiri, dan wajib apa membersamakan niat dengan takbir. Aman Nawawi, adapun Imam Nawawi, fakhtara, ialah memilih siapa Imam Nawawi, al-iktifa, kepada menyukupkan, bil muqaranatil urfiyati, dengan muqaranah urfiyah, bihaitsu, sekiranya, yu'addu, diperhitungkan, urfan, berdasarkan urf, berdasarkan urf, annahu, apa sesungguhnya orang, mustahdirun lis salati, ialah bisa menghadirkan salat. Warabi'u, adapun yang keempat, qiraatul fatihati, ialah membaca Fatihah, au badaliha, atau gantinya Fatihah, liman, bagi orang,
la yahfazuha yang tidak hafal siapa man kepada Fatihah. Fardhan ialah salat fardu kanati salatu ada apa salat au naflan atau salat sunnah. Wa bismillahirrahmanirrahim ayatun minha. Adapun bismillahirrahmanirrahim ayatun ialah ayat minha dari Fatihah kamilatan halis sempurna. Wa man asqata minal Fatihati harfan. Adapun barang siapa asqata ialah menggugurkan siapa man minal Fatihati dari Fatihah, menggugurkan harfan kepada satu huruf, au tasydidatan atau tasydid, au abdala atau mengganti siapa orang harfan kepada satu huruf minha dari Fatihah biharfin dengan satu huruf, lam tasihha qiraatuhu, maka tidak sah apa bacaan Fatihahnya orang, wala salatuhu, sekaligus juga tidak sah salatnya orang. In ta'ammada, jika sengaja siapa orang, wa illa jikalau tidak ada unsur kesengajaan, wajib alaihi, maka wajib atas orang i'adatul qiraati, apa mengulangi bacaan Fatihah. Wajib dan wajib tertibuha, apa mentertib mengurut Fatihah, bi an yaqra, dengan membaca siapa orang ayatiha kepada ayat-ayat Fatihah ala nazmihal ma'rufi, menurut susunan Fatihah al-ma'rufi yang diketahui. Wajibu aidan, wajib pula muwalatuha, apa muwalatnya Fatihah, bi an yasila, dengan gambaran sampai siapa orang ba'da kalimatiha, dengan gambaran menyambung, dengan gambaran menyambung siapa orang ba'da kalimatiha kepada sebagian kalimat-kalimat Fatihah, bi ba'din, dengan sebagian yang lain, min ghairi fi'lin, min ghairi, bukan fi'lin ini tapi faslin, min ghairi faslin, tanpa memisah, min ghairi faslin, tanpa memisah, bukan fi'lin, illa biqadri tanafusi, terkecuali dengan sekedar bernafas. Fa in taqallala dzikru, jika menyelat-nyelati, jika menyelah-nyelai, adzikru apa zikir, baina muwalatiha, di antara muwalatnya Fatihah, qata'aha, maka bisa memutus apa zikir ha kepada Fatihah, ha kepada muwalatiha. Illa an yata'allaqa dzikru, terkecuali berkaitan apa zikir bimaslahati salati, dengan maslahatnya salat. Contohnya kata minil makmumi, seperti mengamininya makmum, fi asna'i fatihatihi, di pertengahan Fatihahnya makmum, li qiraati imamihi, karena qiraah imamnya makmum. Fa innahu, maka sesungguhnya takminil makmum fi asna'i fatihatihi li qiraati imamihi la yaqta'ul muwalata, ialah tidak memutus apa takminil makmum al muwalata, kepada muwalat. Wa man jahilal fatihata, adapun barang siapa jahila ialah tidak tahu siapa man al fatihata kepada Fatihah, au ta'azzarat alaihi, atau sulit apa Fatihah alaihi atas man, li adabi muallimin masalan, karena tidak adanya guru misalnya, wa ahsana ghairaha minal qur'ani, dan bisa baca Quran, bisa baca ayat siapa orang, ghairaha kepada lainnya Fatihah, minal qur'ani, dari Al-Qur'an, wajib, maka wajib alaihi atas man, sab'u ayatin mutawaliyatin, apa 7 ayat yang berturut-turut, iwadan, sebagai ganti, anil fatihati, dari Fatihah, au mutafarriqatin, atau terpencar-pencar. Fa in ajaza 'anil Qur'ani, maka jika tidak mampu siapa orang dari baca Quran, maka mendatangkan siapa orang bidzikrin, dengan zikir, badalan, sebagai ganti, anha, dari Fatihah. Bihaitsu la yanqusu an hurufiha, sekiranya tidak berkurang apa zikir an hurufiha, dari huruf-huruf Fatihah. Fa'ilam yuhsin, maka jikalau tidak bisa siapa orang Qur'anan kepada Qur'an, wala zikron, dan juga tidak bisa zikir, waqafa qadral fatihati, maka parkir siapa orang, diam siapa orang, qadral fatihati, sekedar bacaan Fatihah. Wa fi ba'din nusahi, dan ialah di dalam sebagian beberapa naskah, adapun redaksi wa qiraatul fatihati,
ba'da bismillahirrahmanirrahim. Wa hiya adapun bismillahirrahmanirrahim ayatun ialah ayat minha dari Fatihah. Wal khamisu adapun yang kelima ar-ruku' ialah ruku'. Wa aqallu fardhihi adapun paling sedikitnya ruku', fardunya ruku', liqaimin bagi orang yang berdiri, qadirin lagi mampu, ala ruku'i untuk ruku', mu'tadilil khilqati, stabil kejadiannya, salimi badanihi, salimi yadaihi, sehat kedua tangannya, warukbataihi dan kedua lututnya, ialah an yanhaniya, menunduk siapa orang, siapa qaim, bighairin khinasin, tanpa inkhinas. Inkhinas ini membungkukkan pantatnya, mengangkat kepalanya dan membusungkan dadanya. Membungkukkan pantatnya, mengangkat kepalanya dan membusungkan dadanya. Qadra bulughi rahataihi, seukuran atau sekedar bulughi rahataihi, sampainya kedua tangannya orang, rukbataihi akan kedua lututnya orang, kedua tapak tangannya orang kepada kedua lututnya orang. Lau arada wat'ahuma, jika atau andaikan berkehendak siapa orang kepada meletakkan rahataihi alaihima atas rukbataihi, fa illam yaqdir ala hadzal ruku'i, jika tidak mampu siapa orang atas ruku ini, inhana, maka menunduk siapa orang maqdurahu akan semampunya orang. Wa uma'a dan berisyarah siapa orang bitarfihi dengan matanya orang, dengan kedipan matanya orang. Wa akmalur ruku'i adapun paling sempurnanya ruku', taswiyatur raki'i ialah meratakannya orang yang ruku', dhahrahu akan punggungnya raki', wa unuqahu dan lehernya raki' bihaitu yasirani, sekiranya jadi keduanya, punggung dan lehernya, kasabhatin wahidatin, ialah sama seperti satu papan. Wa nasbu saqaihi dan menegakkan kedua betisnya orang, wa aqdu rukbataihi dan memegang kedua lututnya orang, biyadaihi dengan kedua tangannya orang. Wasadisu adapun yang keenam at-tuma'ninatu ialah tuma'nina. Wahi adapun tuma'nina sukunun ba'da harkatin, ialah sukun anteng. Sukunun ini anteng, bukan sukutun. Kalau sukutun diam tidak berbicara. Sukutun itu diam tidak bicara. Kalau sukunun diam tidak bergerak. Anteng, diam tidak bergerak dengan diam tidak bicara itu beda. Kalau sukutun diam tidak berbicara, no comment. Kalau sukunun diam tidak bergerak. Tumaknina itu sukunun ialah anteng ba'da harkatin, sesudah bergerak. Sesudah bergerak. Ini penting, apalagi dalam salat tarawih ini. Harus tumaknina ini. Tumaknina sesungguhnya tidak terlalu lama, 1 detik cuma kok. Biqadri subhanallah. Subhanallah ini kan cuma 1 detik. Subhanallah 1 detik. Yang penting tidak bergerak 1 detik, cukup tumaknina. Bisa saja kita melaksanakan salat tarawih dengan cepat. Asal tumaknina. 1 detik, tidak lama. Saya ditanya, lebih utama mana melaksanakan salat tarawih 20 rakaat dengan cepat,
dengan salat tarawih 8 rakaat tapi santai? Saya jawab, lebih utama 20 rakaat dengan santai. Gak ada pilihannya. Itu yang ideal, itu yang ideal. Ini saya berak bebeluk pas ancang. Dulu di Mahat Ali pernah itu ambil 8 rakaat cuma. Tapi dengan santai. Lalu diklaim, wah ini orang Muhammadiyah ini. Cuma 1 kali. Saya ingat yang jadi imam pada saat itu Ustaz Nakhai. Belum rakaat tapi santai. Cuma 1 kali, tidak diulangi lagi. Takut yang ke Muhammadiyah. Ya boleh cepat, cuma harus tetap tumak ninah. Ada di rumah saya itu baca surahnya cukup Yasin, Allahu Akbar, Toha, Allahu Akbar, Nun, Allahu Akbar. Ya tidak apa-apa sebenarnya, cuma tidak etis lah. Baca surah cuma kalau jok-jok nama lo. At-tuma'ninatu fihi ayir ruku'i di dalam ruku'. Wal musannifu adapun musannif yaj'alu tuma'ninata ialah menjadikan siapa musannif kepada tuma'nina fil arkani di dalam beberapa rukun ruknan mustaqillan kepada rukun yang berdiri sendiri. Wa masya alaihi an-Nawawi dan berjalan alaihi atas ja'lul musannif at-tuma'ninata fil arkan ruknan mustaqillan. An-Nawawi siapa Imam Nawawi fit tahqiqi di dalam kitab At-Tahqiq. Masya berjalan maknanya. Tapi bukan berjalan di atas kitab Imam Nawawi di dalam kitab Tahqiq, enggak. Artinya menerapkan ja'lul musannif at-tuma'ninata fil arkan ruknan mustaqilan. Wa ghairul musannifi adapun selain musannif yaj'aluha ialah menjadikan kepada tuma'ninah hay'atan tabi'atan lil arkani kepada hay'ah kepada keadaan yang mengikuti lil arkani terhadap rukun. Setiap rukun ada tuma'ninahnya. Wasabi'u adapun yang ketujuh ar-raf'u ialah mengangkat minar ruku'i dari ruku' wal i'tidalu dan i'tidal. Qaiman ala berdiri tegak alal hayati atas keadaan allati kana yang ada siapa orang alaiha atas allati qabla ruku'ihi sebelum ruku'nya orang min qiyamin qadirin dari orang yang berdiri qadirin yang mampu wa qu'udi ajizin dan duduknya orang yang tidak mampu anil qiyami dari berdiri. Kalau orang yang salatnya duduk ya i'tidalnya dalam posisi duduk. Wasaminu adapun yang ke-8 at-tuma'ninatu fihi ialah tuma'nina fihi ayil i'tidali di dalam i'tidal. Wattasi'u adapun yang ke-9 as-sujudu ialah sujud marrataini 2 kali fi kulli raka'atin di setiap rakaat. Wa aqalluhu adapun paling sedikitnya sujud mubasyaratu ba'di jabhatil musalli ialah mubasyarahnya sebagian dahinya musalli. Mubasyarah ini bertemu langsung tanpa adanya aling-aling. Kalau laki-laki dan perempuan mubasyarah berarti kulit bertemu dengan kulit langsung. Sebagian dahinya musalli maudhi'a sujudihi ke tempat sujudnya musalli minal ardi dari bumi au ghairiha atau lainnya ardi. Langsung dahinya disentuhkan ke muka bumi. Wa akmaluhu adapun paling sempurnanya sujud ialah an yukabbira lihuwihi bertakbir siapa musalli atau orang dalam rangka turunnya orang li sujudi untuk sujud bila raf'i yadayhi tanpa mengangkat kedua tangannya musalli. Wa yad'a dan meletakkan an yukabbira wa yad'a dan meletakkan siapa orang rukbataihi akan kedua lututnya orang
summa yadaihi kemudian kedua tangannya orang, summa jabhatahu kemudian dahinya orang, wa anfahu dan hidungnya orang. Itu yang sempurna. Wal ashiru adapun yang ke-10 at-tuma'ninatu fihi ialah tuma'nina fihi ay sujudi di dalam sujud bihaitsu yanalu sekiranya memperoleh mencapai siapa orang maudhi'a sujudin keliru. Yanalu bihaitsu yanalu sekiranya memperoleh maudhi'a sujudihi ke tempat sujud. Maudhi'a sujudin kepada tempat sujud thiqalu ra'sihi apa beratnya kepalanya orang. Jadi tidak perlu terlalu ditekan, cukup mengambil beratnya kepala. Artinya dibiarkan kepala itu menempel ke bumi secara alami. Tidak perlu ditekan apalagi sampai dibenturkan supaya dahinya hitam. Kalau dahinya hitam supaya bisa dikatakan sebagai orang yang rajin sujud, supaya bisa dikatakan sebagai orang yang selalu salat. Berdasarkan pernyataan simahum min atharis sujud. Itu sima ini maksud bukan telengadai, tapi yang dimaksud dengan simahum min atharis sujud, mukanya berseri-seri, memancarkan sinar. Benih capo listrik, benih capo are. Tapi karena rona sujud yang dilaksanakan pada saat salat. Wala yakfi imsasu ra'sihi dan tidak cukup apa menyentuhkan kepala orang maudhi'a sujudihi ke tempat sujudnya orang, tapi bal yatahamalu menekan, tapi sedikit menekannya. Siapa orang bihaitsu law kana tahtahu sekiranya andaikan ada di bawah kepalanya orang kutnun apa kapas masalan umpamanya lan kabasa maka niscaya tertindih apa kutnun. Andaikan saja ditaruh kapas itu tertindih, berarti kan tidak terlalu menekan tapi sedikit. Sekiranya kapas itu tertindih. Wa dhahara atharuhu dan nampak atharuhu apa bekas tahamul ala yadin atas tangan law huridat andaikan dikira-kira diperkirakan apa yad tahtahu berada di bawahnya kutnun kapas. Wal hadi asyara adapun yang ke-11 ialah al-julusu baina sajadataini duduk di antara dua sujud fi kulli rak'atin di setiap rakaat sawaun shalla qa'iman sama saja salat siapa orang dalam keadaan berdiri au qa'idan atau salat dalam keadaan duduk au muttaji'an atau salat dalam keadaan berbaring. Wa aqalluhu adapun paling sedikitnya julus baina sajadatain sukunun ialah antang diam tidak bergerak ba'da harkati a'dha'ihi sesudah gerakannya anggota-anggota badannya orang. Wa akmaluhu adapun paling sempurnanya julus baina sajadataini ialah az-ziyadatu lebih ala zalika atas hal itu bid-du'ail waridati fihi dengan doa yang warid yang datang fihi di dalam julus baina sajadataini. Falau lam yajlis andaikan tidak duduk siapa orang bainas sajadataini di antara dua sujud balsara akan tetapi jadi ilal julusi kepada duduk aqraba ialah lebih dekat sara jadi siapa orang ilal julusi kepada duduk aqraba ialah lebih dekat lam yasihha maka tidak sah apa julus. Wasani asyara adapun yang ke-12 ialah at-tuma'ninatu fihi. Ayil julusi tuma'nina di dalam julus baina sajadataini di antara dua sujud. Wasalita asyara adapun yang ke-13 ialah al-julusul akhiru. Ayil ladzi artinya sesuatu yang kibuhu yang mengiringi kepada alladzi assalamu apa salam. Warabi'a asyara adapun yang ke-14 at-tasyahudu fihi ialah tasyahud fihi ayil fil julusil akhiri
tasyahud di dalam julus yang terakhir. Wa aqallu tasyahudi, adapun sedikitnya, sekurang-kurangnya tasyahud, ialah at-tahiyyatu lillahi, salamun alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, salamun alayna wa ala ibadillahi salihin, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Wa aqallu tasyahudi, adapun paling sempurnanya tasyahud, ialah at-tahiyyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah, assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Wal khamis asyara, adapun yang ke-15, ialah as-salatu ala nabiyyi, membaca salawat atas kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, fihi ay fil julusil akhiri, di julus yang terakhir, ba'dal faraghi, setelah selesai minat tasyahudi, dari tasyahud. Wa aqallus salati ala nabiyyi, adapun paling sedikitnya salawat atas kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ialah Allahumma shalli ala Muhammadin. Wa asy'ara kalamul musannifi, dan memberi kesan apa kalamnya musannif kepada anna salata alal ali, sesungguhnya salawat atas keluarga Nabi, la tajibu, ialah tidak wajib, cukup Allahumma shalli ala Muhammad. Wa huwa kadzalika, wa huwa adapun kalamul musannif yang mengatakan bahwa salawat terhadap keluarga Nabi itu tidak wajib, kadzalika, ialah memang demikian, seperti itu, tidak wajib. Bal, akan tetapi, ia adapun salat alal ali sunnatun, ialah sunnah. Wasadis asyara, adapun yang ke-16, ialah atas limatul ula, salam yang pertama. Wa yajibu, dan wajib, iqa'us salami, apa menjatuhkan salam, halal qu'udi, di kala duduk. Wa aqalluhu, adapun paling sedikitnya salam, iyal assalamu alaikum marratan wahidatan, satu kali. Wa akmaluhu, adapun paling sempurnanya salam, ialah assalamu alaikum warahmatullahi, tidak pakai wa barakatuh. Kalau pakai wa barakatuh itu salat jenazah. Kalau salat jenazah ditambah dengan wa barakatuh. Marrataini, sebanyak 2 kali, yaminan wa shimalan, ke kanan dan ke kiri. Pada saat menoleh ke kanan dan menoleh ke kiri. Wasabi'a asyara, adapun yang ke-17, ialah niyatul khuruji minas salati, niat keluar dari salat. Wa hadza, adapun ini, wajhun marjuhun, ialah pendapat marjuhun yang lemah. Marjuhun ini kebalikannya rajih. Kalau rajih unggul, kalau marjuh diungguli, berarti lemah. Wakila, dan dikatakan menurut pendapat yang lain, la yajibu dzalika, tidak wajib dzalika, apa itu, ai niyatul khuruji, niat keluar dari salat. Wa hadzal wajhu huwal asahu, adapun pendapat ini ialah yang paling sahih. Wa tsamina asyara, adapun yang ke-18, ialah tartibul arkani, mengurut beberapa rukun, hatta baina tasyahudil akhiri, sehingga di antara tasyahud akhir, wassalati ala nabi, dan salawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fihi, di dalam tasyahud akhir. Wa qauluhu, adapun pernyataan musannif yang berbunyi ala ma dzakarnahu, berdasarkan keterangan dzakarna yang telah kami sebutkan, yang telah kami tuturkan kepada emak, ialah yustasna, dikecualikan, minhu, dari qauluhu, apa wujubu muqaranatin niyati, wajibnya membersamakan niat, li takbiratil ihrami, bagi takbiratil ihram, wa muqaranatil julusi, dan bersamaan dengan duduk al-akhiri, yang terakhir, li tasyahudi, wajibnya membersamakan duduk yang terakhir bagi tasyahud, wassalati, dan salawat ala nabi, atas kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalatu, adapun salat, sunanuha, ialah adapun sunnah-sunnahnya salat, qabla dukhuli, sebelum masuk fiha, ke dalam salat, syai'ani, ialah ada 2 perkara. Yang pertama, al-adzanu, wa huwa, adapun azan, lughatan, secara bahasa, al-i'lamu, ialah menginformasikan, memberitahukan, mempublikasikan. Wa syar'an, sedangkan menurut syarak, zikrun maksusun, ialah merupakan zikir yang spesial, lil i'lami, untuk publikasi, bidukhuli waktu salatin mafrudatin, dengan masuknya waktu salat yang difardukan.
Wa alfazuhu adapun lafaz-lafaz azan masna ialah dua-dua. Kalau di sini bukan dua-dua di musalla ini. 4-4. Illa takbira awwalahu, kecuali takbir di awal azan, fa'arba'un, maka 4 takbir. Wa illa tauhida, dan kecuali kalimat tauhid akhirahu di akhir azan, fawahidun, itu 1. Wal iqamatu, dan iqamah, wa huwa adapun iqamah masdaru aqama, ialah masdarnya lafaz aqama yuqimu iqamatan. Thumma summiya bihi dzikrul maqsusu, dinamai dengan apa ya? Mestinya biha. Dinamai dengan iqamah adz-dzikrul maqsusu, apa zikir yang spesial, li'annahu, karena sesungguhnya zikir yuqimu ila salati, ialah akan menegakkan zikir itu dalam rangka salat. Wa innama yushra'u, hanyalah disyariatkan, kullun, apa masing-masing, minal azani wal iqamati, dari azan dan iqamah, lil maktubati, untuk salat maktubah. Wa amma ghairuha, adapun lainnya maktubah, fayuna dalaha as-salatu jami'ah, maka dipanggil untuk melaksanakan salat, bukan salat maktubah, apa, dengan sebuah ungkapan as-salatu jami'ah. As-salatu jami'ah. Misalnya seperti salat witir, as-salatu jami'ah. Wa sunanuha, adapun sunnah-sunnahnya salat ialah, wa sunanuha, adapun sunnah-sunnahnya salat, ba'da dukhuli fiha, sesudah masuk fiha, ke dalam salat, ialah syai'ani, ada 2 perkara. At-tasyahudul awwalu, yang pertama tasyahud awal, sunnah. Wal kunutu fi subhi, dan kunut di dalam salat subuh, sunnah. Ay, artinya fi i'tidalir rak'ati tsaniyati minhu, di dalam i'tidal untuk rakaat yang kedua, minhu, dari subuh. Wa huwa, adapun kunut lugatan secara bahasa, ad-du'a'u, ialah bermakna doa. Wa syar'an, sedangkan menurut syarak, zikrun maksusun, ialah zikir yang spesial. Wa huwa, adapun zikir ialah Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait, ila akhirih. Kunut ciri khas NU. Kalau tidak kunut Muhammadiyah berarti. Dan doa kunut ini adalah merupakan doa yang sangat mustajab sesungguhnya. Ini manci kunut. Kalau kita mau mengahlikan, tidak hanya kita baca pada saat salat subuh saja, tapi setiap kali kita berdoa, jangan sampai ketinggalan kunut juga dibaca setiap saat. Kunut itu doa yang luar biasa. Rasulullah tidak pernah meninggalkan doa kunut di dalam salat subuh. Wal kunutu fi akhiril witri fi nisfi tsani min syahri ramadhana, dan kunut juga sunnah fi akhiril witri, di akhir witir, tapi fi nisfi tsani, di pertengahan yang kedua, min syahri ramadhana, dari bulan Ramadan. Wa huwa, adapun kunut ialah ka kunutis subhil mutaqaddimi, seperti kunut untuk subuh al mutaqaddimi, yang lalu, fi mahallihi, di tempatnya, kunutis subhi fi mahallihi walafzihi, dan lafadznya kunut subuh. Wala tata'ayyanu kalimatul kunuti, dan tidak tertentu apa kalimat kunut as-sabiqatu, yang lalu. Oleh karena itu, kalau qanata, andaikan berkunut siapa orang bi ayatin, dengan ayat tatadammanu, yang memuat apa ayat, doaan kepada doa. Wa qasada, dan bermaksud siapa orang al-kunuta, kepada kunut, hasalat, maka tercapai sunnatul kunuti, apa sunnahnya kunut. Misalnya membaca Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, itu kalau diniati kunut cukup. Wa hay'atuha, adapun hay'ah-hay'ahnya, ay salati, salat. Wa arada, dan berkehendak siapa musannif bihayatiha, dengan hay'ah-hay'ahnya salat, maka pada sesuatu laisa, yang tidak ada apa
ruknan ialah merupakan rukun fiha di dalam salat, wala ba'dan dan juga tidak termasuk sebagian, maksudnya sunnah ab'ad, yujbaru yang bisa ditempel apa ba'dan. Ba'dan ini artinya sunnah ab'ad, bisujudi sahwi dengan sujud sahwi. Khamsata asyara ada 15. Khamsata asyara khoslatan ada 15 macam. Raf'ul yadaini mengangkat kedua tangan inda takbiratil ihrami, itu sunnah hayat, mengangkat tangan ketika takbiratil ihram. Ila hadhi mankibaihi, melurusi kedua pundaknya orang. Wa raf'ul yadaini inda ruku'i, dan mengangkat kedua tangan ketika ruku'. Wa inda raf'i, dan ketika mengangkat minhu dari ruku', ketika naik dari ruku'. Wa wad'ul yamini ala shimali, dan meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri. Wa yakunani, dan ada keduanya tahta sadrihi, ialah berada di bawah dadanya orang. Wa fawqa surratihi, dan di atas pusarnya orang, pertengahan baina sadr was surrah. Jangan terlalu ke atas, agar supaya tidak seperti orang kedinginan. Jangan terlalu ke bawah, agar supaya tidak menyentuh tempat-tempat yang sensitif. Wa tawajjuhu ay qaulul musalli akibat taharrumi. Dan tawajjuh ay artinya qaulul musalli, pernyataan orang yang salat, akibat taharrumi, setelah takbiratul ihram, dengan mengatakan wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda ila akhirih. Mengatakan ini wajjahtu, itu tawajjuh namanya. Wal muradu, adapun yang dimaksud, an yaqulal musalli, ialah mengatakan siapa musalli ba'da taharrumi, setelahnya takbiratul ihram, doa al-iftitahi, kepada doa iftitah. Hadhil ayata ay au ghairaha, atau lainnya hadhil ayat. Itu kan pernyataan ayat, wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh hanifan muslim, itu kan ayat. Disebut dengan doa istiftah. Ada yang menyebut istiftah. Kalau di sini iftitah. Mimma, dari sesuatu warada yang datang apa ma fil istiftahi, ini di sini istiftah. Wal isti'adatu, dan isti'adah ba'da tawajjuhi, setelah tawajjuh. Wa tahsulu bi kulli lafzin, dan bisa tercapai apa isti'adah dengan setiap lafaz, yastamilu yang mencakup apa lafaz, ala ta'awudzi, atas ta'awud. Wal afdalu, adapun yang lebih utama ialah a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal jahru fi maudhihi, dan menyaringkan di tempatnya. Wa huwa, adapun jahr fi maudhihi as-subhu, ialah salat subuh. Wa ulatal maghribi wal isya'i, dan 2 rakaat awal untuk salat maghrib dan salat isya, rakaat pertama dan yang kedua. Wal jumu'atu, dan salat Jumat, wal idani, dan 2 id, Idul Fitri dan Idul Adha. Wal israru fi maudhihi, dan melirihkan israr fi maudhihi, di tempatnya israr. Wa huwa, adapun israr fi maudhihi ma'ada alladzi dzukira, ialah sesuatu selain sesuatu yang telah disebutkan apa alladzi. Wa ta'minu, dan ta'min ay qaulu amin, akibal fatihati, sesudahnya fatihah, di qari'iha, bagi orang yang membaca fatihah, fi salatin, baik di dalam salat, wa ghairiha, dan di selain salat. Lakin fi salati akadu, akan tetapi di dalam salat ialah lebih muakkad. Wa yu'minul ma'mumu, dan mengucapkan amin siapa makmum, ma ta'mini imamihi, bersamaan dengan takminnya imamnya makmum. Wa yajharu bihi, dan menyaringkan siapa makmum bihi, dengan takmin. Wa qira'atus surati, dan membaca surah ba'dal fatihati, sesudahnya fatihah, diimamin, baik bagi imam, wa munfaridin, dan orang yang salat sendirian, fi raq'atai subhi, di dalam 2 rakaat subuh, wa ulatai ghairihima, dan 2 rakaat awal selain subuh. Wa takunu qira'atus surati, dan ada apa membaca surah
ba'dal Fatihati, ialah sesudahnya baca Fatihah. Oleh karena itu, kalau qaddama surat 'alaiha, andaikan mendahulukan siapa orang kepada surah 'alaiha atas Fatihah, lam tuhsab, maka tak diperhitungkan, tak dihitung apa surah. Wa takbiratu 'indal khafdi lirruku'i, dan beberapa takbir ketika turun untuk ruku'. Wa raf'i, dan naik. Artinya mengangkat ya. Raf'is sulbi minar ruku', mengangkat punggung dari ruku'. Wa qawlu sami Allahu liman hamidahu, dan ungkapan sami Allahu liman hamidah. Hina yarfa'u ra'sahu, ketika mengangkat siapa orang kepada kepalanya orang, minar ruku'i, dari ruku'. Walau qala man hamidallaha sami'a lahu, andaikan mengatakan siapa orang kepada ungkapan walau qala, andaikan mengatakan siapa orang, man hamidallaha sami'a lahu, man adapun barang siapa hamidah ialah memuji siapa man kepada Allah, sami'a maka mendengar siapa Allah lahu terhadap man, kafa maka cukup apa, qaulu man, qauluhu. Wa makna sami Allahu liman hamidahu, adapun maknanya sami Allahu liman hamidah ialah taqabbalallahu minhu, mudah-mudahan Allah menerima minhu kepada orang, hamdahu kepada pujiannya orang, wa jazahu, dan membalas siapa Allahu kepada orang, alaihi atas hamdahu. Wa qaulul musalli, dan pernyataan musalli yang mengatakan Rabbana lakal hamdu, idan tasaba, apabila telah tegak siapa musalli qaiman, dalam posisi berdiri. Wa tasbihu, dan tasbih fir ruku'i, di dalam ruku'. Wa adnal kamali, adapun paling rendahnya kesempurnaan fi hadat tasbihi, di dalam tasbih ini ialah subhana rabbiyal azimi, salasan sebanyak 3 kali. Wa tasbihu fis sujudi, dan tasbih di dalam sujud. Wa adnal kamali, adapun paling rendahnya kesempurnaan fihi, di dalam tasbih fis sujud, ialah subhana rabbiyal a'la, salatan sebanyak 3 kali. Wal akmalu, adapun yang paling sempurna fi tasbihir ruku'i was sujudi, di dalam tasbihnya ruku' dan sujud, ialah masyhurun, populer. Wa wad'ul yadaini, dan meletakkan kedua tangan alal fakhizaini, di atas kedua paha. Fil julusi, ketika julus, duduk, li tasyahudil awwali, untuk tasyahud awal, wal akhiri, dan tasyahud akhir. Yabsutu, membentangkan siapa orang al-yadal yusra, kepada tangan kiri, bihaitu tusamitu ru'u su'asabiha, sekiranya melurusi apa ujung-ujung beberapa jarinya, ujung-ujung beberapa jarinya, yadal yusra ar-rukbata, kepada lutut. Wa yaqbidul yadal yumna, dan menggenggam siapa orang kepada tangan kanan, ay asabi'aha, artinya jari-jarinya yadal yumna, illal musabbihata, kecuali telunjuk jari, jari telunjuk, minal yumna, dari tangan kanan, fala yaqbiduha, maka tidak menggenggam siapa orang kepada musabbiha. Fa innahu, karena sungguhnya orang, yushiru, ialah akan berisyarah siapa orang biha dengan musabbiha, rafi'an, dengan mengangkat, hal yang mengangkat, laha terhadap musabbiha, hala kaunihi, dikala adanya orang mutasyahidan, ialah bertasyahud. Wadzalika, adapun hal tersebut, raf'ul musabbiha itu, inda qaulihi, ketika ucapannya orang yang mengatakan illallah. Wala yuharrikuha, dan tidak menggerak-gerakkan siapa orang kepada musabbiha, jangan digerak-gerakkan. Fa in harrakaha, maka jika menggerak-gerakkan siapa orang kepada musabbiha, kuriha, maka dimakruhkan. Apa tahrikuha? Wala tabtulu, dan tidak batal salatuhu, apa salatnya orang, fil asahi, menurut pendapat yang paling sahih. Wal iftirashu, dan iftiras juga termasuk sunnah hay'ah. Fi jami'il jalasati, di semua beberapa duduk. Al-waqi'ati, yang terjadi fi sholati, di dalam salat, kajulusil istirahati, seperti duduk untuk istirahat. Wal julusi bainas sajadataini, dan seperti julus di antara dua sujud,
wa julusit tasyahudil awwali, dan seperti julus duduk untuk tasyahud awal. Wal iftirasyu, adapun duduk iftiras ialah an yajlisa, duduk as-saksu siapa seseorang, ala ka'bil yusra, di atas mata kaki yang kiri, ja'ilan, hal yang menjadikan dhahraha kepada bagian luarnya, yusra lil ardi, di bumi. Wa yansiba, dan menegakkan siapa orang qadamahu akan kaki orang, al yumna yang kanan, wa yadha, dan meletakkan siapa orang bil ardi, di bumi, atrafa asabi'iha, kepada ujung-ujung jari-jarinya, jari-jari kaki kanannya, jari-jarinya yumna, di jihatil kiblati, menghadap ke arah kiblat. Wa tawarruku, dan tawarruk fil jalsatil akhirati, di duduk yang terakhir, min jalasatis salati, dari duduk-duduk salat. Wa hiya, adapun jalasatis salat, julusut tasyahudil akhiri, ialah duduk untuk tasyahud akhir. Wa tawarruku, adapun tawarruk, mislul iftirasi, ialah seperti duduk iftiras, illa annal musalliya, namun musalli, yukhriju, ialah mengeluarkan siapa musalli, yasarahu, akan kaki kirinya musalli, ala hayatiha, atas keadaannya yasarahu, fil iftirasi, di dalam iftiras, min jihati yaminihi, dari arah kanannya musalli, yulsiku, dan melekatkan siapa musalli warakahu, kepada pangkal pahanya musalli, bil ardi, di bumi. Amal masbuku, adapun makmum masbuk, wasahi, dan yang lupa, fayabtarishani, maka ialah duduk iftiras keduanya, masbuk dan sahih, wala yatawarrakani, dan tidak duduk tawarruk keduanya. Wa taslimatu tsaniyatu, dan salam yang kedua. Amal ula, adapun yang pertama, fasabaqa, ialah telah lalu, annaha, apa sesungguhnya ula, min arkanis salati, ialah termasuk rukun-rukunnya salat.